Tei bini doctor ni mung twi no Amit Shah saka bo jumla. Tei BJP bo jumla, hajar jumla khai mano. Khai borok 100 bar upas khe. Tipra Motha no ADC no rang rohorya. Nwng dui jona montri tang kho tong. Nwng 13 jona MLA tang kho tong. Bidhan Sabha to kunu gada ang question khaimani je, ani ADC rang rohorya. Abo bubagrani bokto 1 inch, 100 bak ni 1 bak phano wansukya khe. Bisu alliance haino borok puto bachalainai. Ar tabuk bubagra ba Tipra Motha sana bahai khaiwi tamo kok sawi o waisa rwdi, tamo kok sanai abo twi chablaiwi kisa danger somoi buddhi poramorsho khaiwi tong. Lamsogo khapang takhuk tei bukhuk song norok nai tongo koktwma nini ani ang norok logo tongo Jiten. Chwng tini thaisa thaini kok salainai phaikha chini sir, TTAADC haphangni CEM kwcham chalangjak chini sir Radhacharan Debbarma bai je bwskangni wngtong jora eba khe ba TTAADC chongbari wngwi thangna tongo. A chongbari no twino tini thaisa thaini kok salailainai borokni yaksi bodol eba khe ba CPM bodol rok bahai bahai o tabok agogwi tong ba borokni samung tabuk bwswk jora sogwi kha aborok twi tini thaisa thaini kok salailainai. Sir, puila lamsogo kok bini. Sir, tabuk to jotono saimano ADC chongbari phainai bwskangni talo 12 April o wngnai. Hinkhe tabuk swk jora norokni CPM to candidate list bo rwkha, nomination bo bwlai rwlaikha. Hinkhe nomination bwlai o rwmani jaga o kisa swk kebengmung bo nukha norokni je nomination bwlai rwthani bo. Tabuk norokni CPM ni bwkhaktwi ADC chongbari o bwswk jora tei agokjak? Na, bwswk jora tei agok kha, bwswk jora tei komi kha, abo hai khe porimap khainani kunu sujok kwrwi. Tamo khe obo thik, borokni je motive, borokni je uansukmung, birat change nugwi tongo. Karon change wngnani swabhabik no. 5 bosor ADC ni je performance, minus zero performance hinwi mano. Ang pore BJP 8 bosor tabuk prosason choli tongo, sorkar choli tongo. Boni performance bo jodi naikha hwnkhe, bishes khe ang sanai ADC elakani performance. ADC elaka o rajyo sorkarni. Aro bo haino zero performance. Tamo khaikha dosala? Tamo khaikha ADC elaka o? Tini je mukhyamantri sai tongo, chwng ADC o thangkha khe Tiprasani bagwi samung tangnai. Ari Tiprasani bagwi samung tangnai, rajyoni bagwi samung tangnai, whole state ni bagwi samung tangnai hwnwi nini commitment, nini nirbachon ni protishruti tongo. Khe aswk sani pore nwng tini tamo khaikha? Koita high school khulokha ADC elaka? Koita college khulokha, koita hospital khulokha, koita block khulokha, koita twi ni office khulokha, koita current ni office khulokha? Koto jon borok tini nini samungni bebostha khaikha, chakrini bebostha khaikha. Tripura rajyo omtwi kunu dino wngkha hajar hajar, soto soto ya hajar hajar, prai 1.5 lokhoni kasa kasi tabuk. Phatar rajyo thangwi 10,000, 15,000, 16,000, 20,000 takani rojgarni bagwi thanani nango. 18 salni age tongmani da sala? Tongmani da? He, tongo jara tei ase Bangalore thangwi business tisnes khai tongwi kha, aboni bagwi tongwi kha. Ba jara BBA khaikha, BCA khaikha, oro chakrini serokom sujok kwrwi. Onek stream tongo tabuk Tripura rajyo samungni sujok. Kubui abo kwrwi. Production engineer, mechanic engineer, BBA, MBA, BCA, oro le biyang bwswk jora twi mannai. Hwnkhe aboni bagwi phatar rajyo thanani nangkha ba thangkha. Kintu 10,000, 15,000 taka rojgarni bagwi hajar hajar thanani nangkha, amtwi ghotona 18 ni age kwrwi. Kintu tini obo hai obostha. Hwnkhe lekha pora khainani songkha se komwi thangkha, belai khe durbhagyo kha kamani kok. 2018 salo 49,000 madhyamik porikha nai. Tabuk bo madhyamik porikha choli tongkho. 1 tarikh o bo to khub sombhoboto ses wngano madhyamik ni. Taklai bwswk madhyamik porikha rw 31,000. 2025 o bwswk madhyamik porikha rwkha 29,000. 28,991 jona. To ang romwi nakha 29,000. Ari, 8 bosoro to borokni songkha barikha. Madhyamik porikha nai songkha se barinani kok. Tamni bagwi komina kwlai? Tamni bagwi komina kwlai? Tini mukhyamantri sai tongo, ko swkang bo speaker Tiprasa khaikha. Abono naki puila speaker Tiprasa, Tiprasano sonman rwkha. Tamo sonman rwkha dosala? Obo da puila speaker. Prothom Bamfront 78 salo Sudhanya Debbarma swikwrwng prothom speaker. Aboni pore Niranjan Debbarma speaker wngkha. Aboni pore bo khoroksa Debbarma Congress ni amolo speaker wngkha. Hwnkhe tabuk nwng Tiprasa sonman rwo, are thik ase, nwng kaisa Rajyopal snamkha, kaham kok. Nwng pas sat jona Rashtrapati puroskar mankha, Padma Shri ba bibhinno scholar ni bagwi puroskar mankha. Jodi ek dui jon speaker nini jemon NC Debbarma morottor puroskar mankha, Rashtrapati puroskar mankha, bolo tamni tamo samung tangkha? Bamfront sorkar sobainani bagwi orai porai khaiwi lamao borokni sakni rik khugwi lengta chengta khaiwi suja kok misil khaikha, andolon khaikha, BJP sorkar tobo tini bo chubachu kha, aboni bagwi bono puroskar rwkha, Rashtrapati puroskar rwkha. Abo sonman. Are sonman biyang twi man? Speaker rwkha, thik ase, kaham sonman ni jaga, Rajyopal khaikha. Kintu asol je sonman wngkha, political sonman wngkha, tabuk montri sabha. Montri sabha jodi ek number montri, dui number montri, tin number montri, montri sabha songkha baiya. Mukhyamantri sao pach jona, 12 jona, pach jona Tiprasa no montri khe. Are nwng CL 100 jona phai wngthok masa, masa no jotesto. Are nwng pach jona, 12 jona montri no pach jona Tiprasa khaikha, boni status tamo? Status tamo? Ek number Manik Saha, dui number Ratan Lal Nath, tin number Pranojit Singha Rai, char number Santo Chaudhary, panch number Tinku Rai, soi number wngkha nini Santana Chakma. Status, sonman, 11 12 number wngkha nini Animesh Babu song, nini o Biswaketu song, Tiprasa montri tongnai. Chair o aswk kha hwnkhe o 11 number, 12 number theke se chengsinai. Ek, dui, tin, char, panch chair o ma aswkya. Hwnkhe prosason no saboni kok nang ba, ek number ni kok nango, dui number ni kok nangnai, tin number ni kok nangnai, char number ni kok nangnai. Jehetu borok kotor ba. Emon ki nini 11 12 number ni montri bini file se jodi dui number montri objection khe bo bondo mangnai. Ekoi bhabe administrative power naidi, chief secretary wngkha ek number, dui number wngkha khe nini administrative je mane power jodi wngkha khe DM, tin number director. Chief secretary thik ase, abo IAS cadre ni senior IAS officer tofficer direct jara khainai borok wngnai thik ase. Kintu DM, atta district o aat jona DM, masa phano Tiprasa kwrwi. Kuno din abo hai wngya kho. Bamfront amolo kuno kuno jora o dui jona, tin jona porjonto DM Tiprasa wngkha. Kintu tini bo jaga director, second administrative power, 34 jona director tongo, tini tin char jona khe Tiprasa director. Abo bo jagani director, cooperative ni director, o tamnai tribal research ni director, Kokborok development ni director. I wngkha status. Sir, tabuk education ni lack wngwi tongo, jehetu BJP hapango phaimani bagwi tabuk lack of education wngwi tongo. No, 100%. Are abo ta ani kok ya bole, abo to statistics ni porisongkha no sanai bole. Drop out tini bo jaga thang soikha, 35.72% drop out, abo ani ang hisab khai rwo. Abo to sorkarni toitho no sai tongo. Madhyamik porikha TBSE, Tripura Board of Secondary Education ni toitho no sai tong bole, abo to ani toitho ya. Hwnkhe lack da na tamo bichar khai tong to borok. DM, asto jona DM ni bising khoroksa Tiprasa tong rotok kari thung ta. 34 jona director ni bising Tiprasa khoroksa tong rotok kari thung ta. Koita nwng college, hospital Tiprasa elaka khulukha, nwng yasi kai phunugwi satung ta, sot sahos tongkha kai, himmot tongkha kai. Satung na ba, 1.5 lakh ni je baire thangwi samung humung tang chana nang tongmani, abo ani hisab. Abo bini government ni hisab, kendro sarkar ni hisab, rajyo labour department ni hisab, shromo doptor ni hisab. Ani hisab ya, abo mon goraiya. Ang goni phai hisab rok phaimaya abo shromo doptor ni record. Sir, BJP to sai tongo je, BJP tabok swk jora CPM hai khe, CPM ni slai bo kwbang rwkha. CPM ni slai bo borok rokno rojgar rwkha, chakri rwkha, hwnkhe rang puisa ajina kwbangma lama rwkha hinwi Na, rwkha hwnkhe to tini tamni bagwi o dol to sakna nang. Boktita no onek kisu rwi mano. Boktita rwma bai bastob totho ekdom. Iko miya no bole Bidhan Sabha tamo report rwkha, tamo totho rwkha. Miya Bidhan Sabha tamo totho rwkha. Ei 8 bosoro koto jon retired wngkha, koto jon chakri tlangkha, kotota vacant post tong. Miya no totho rwkha bole Bidhan Sabha kang da rw. Na CPM ni birodhi dol ni neta Jiten Chaudhary da rw. O doptor ni montri no rw bole koto jon retired wngkha, koto jon tlangjak kha. A totho tang riya bole. Bekar je tongmani a totho tang riya bole, abo sorkari ni totho. A tini hajar hajar, are bekar, thik ase. Bamfront phaibo 100% bekar ni chakri ni bebostha khaimaya, kintu je post 1,62,000 niyomito oniyomito kormochari. Bamfront amolo 2018. Tini o jaga, bo jaga phaisok paikhe 1,18,000. Hwnkhe koto songkha, abo khe ang hisab rwmani ani totho. Abo to nini sorkarni se totho bole. Hwnkhe nwng mathe gathe boktita onek kisu rwi mano. Kintu totho bai se kok sana nangano bole. 4,19,000 pension manai rok tongo. Tini 3,79,000, abo ani totho bole nini Bidhan Sabha ni totho. Tinku Roy o doptor ni montri bono MLA ni proshno ni uttore bo borok mani jobab. Hwnkhe ang to bongni totho no se sable. Ang to totho samwi riya bole. Hwnkhe biyang twi Bamfront sorkarni chaite bisi wngkha hinwi le nwng sai tongkha ba? Biyang twi sai tongkha. Sir, sikla rok to tabuk sebogo kwbang kuk no bekar hinwi nugwi tongo. Chirik lai bo tongo baksa, pass wngjak jara STGD rogo pass wngjak. Tabuk phano borok TET pass wngjak rok sebok sanlainai borok chirik lai tongo. Phiya ba sorkar o hwnkhe kwbangma jaga vacancy post khali bo tongo, rwui bo tongo. Phiya ba tangwi abo rokno naharjak wng tongo. Na, sorkarni sot ichha tongna nango. Sot ichha kwrwi, aboni bagwi twlangya. Sorkar kha kha khe mano, tabuk to double engine ni sorkar, triple engine ni sorkar, tabuk to somosya wngnani koi kya. Ar nong nirbachon ni 2018 ni istihar no naisukna ba, bosoro 50,000 chakri nani kok tongmani. O istihar mote to ti ase, istihar ab to rajniti o borok i dhoroner no khaio. Pradhan Mantri bo khaikha Narendra Modi bo bosoro 2 koti chakri na hinai, 15 lokho taka phirok twi phina hinai. Hwnkhe bini doptor ni montri no Amit Shah saka bo jumla, hwnkhe BJP bo jumla, hajar jumla khai mano, khai borok 100 bar obbasto, obbasto. Kintu tini borokni thini to nischoi Bamfront ni chaite onek bisi subida, karon Bamfront rajyo borok ekok bhabe sorkar. Kendro o thik ase, UPA government ni amolo Manmohan Singh tongphuru bono somorthon khai kisa hoito subida arai khai mankha thik. Khainani sujok tongkhe dorbar khaikha hwnkhe. Je niyome rang manani kok, o niyome no sorkar rang manwi samung tangwi aswk chakri bakri tlangkha. Khe tabuk nini double engine ni sorkar, double sujok o jaga twi ringnani kok. Khe tini biyang ba, asole kok khai sorkar to tlangno to dura kok. Sorkarni sompoti se bebak no tamnai phalwi chiri bainani banta wngkha. School bondo, biyangni master tlangnai. Bank bondo, bank bondo mane ki sorkari je 27 ta 28 ta bank tongmani, tini somosto bank besorkari khaiye tini bono besorkari yago yapharwi tini sorkari yago matro atta se bank. Matro only atta se bank. Hwnkhe nwng bank chakri khainai to sala. ONGC kwrwi, BSNL kwrwi, bebakno tabuk private, rail, tini onek kangsono prai 50% bola jai private ni jaga tlangwi tonwi rikha. Hwnkhe nini aeroplane, Air India, abo Tata company ni thini already phalwi rikha, tabuk government ni kuno aeroplane chaloknani bondobosto kwrwi. Hwnkhe ekdige sorkari je sompoti tongmani private khaibaikha hwnkha khe, tabuk sorkar to sobcheye khatung tongo, besorkari no bahai khe unnoto khaiman. Ei je o Bidhan Sabha o tinta besorkari university khuluknani. Hwnkhe joto private ni upore se juredi. Onekguli college khulukha. Private. Iko tabuk oro bo Aurobindo je GB gana o khulukha private. Nini o Malaboti college khulukha bo private. Dharmanagar o tamnai university khulukha private university. Hwnkhe sorkar to khulukya kho ta kaisa phano. Hwnkhe sorkar ni interest wngkha private o. A private ni interest khe tamo ba nini Tiprasa SC ST ni chakri naiya, rang kom puisai je merit gwnang bono chakri rwdi. Abono to system, abo kichu khainani kwrwi. Sir, tabuk to bwskangni salono, bwskang talono ADC election thangwi tongo. Hwnkhe o ADC election swkangno Tipra Motha bai BJP tabuk alliance wngnai wngya hinwi lukurokni khuk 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 khwnalai manta. Hwnkhe nini mokolo bahai nugwi tongo abo hairokno? Na, tabuk abo tamo sasinai. Alliance to already to no tongo. Borokni somorthono tini ang onekguli social media nukmani lukurok, kisu kisu lukurok salai ta je Tipra Motha ADC no rang rohorya. Ei, aboni bagwi ADC samung tangmaya. Ei Tipra Motha no ADC no rang rohorya. Nini dui jona montri tamo khe tong? Nini 13 jona MLA tamo khe tong? Bidhan Sabha to kunu jaga ang proshno khaima nukya, tamoni bagwi ADC rang rohorya hinwi. Nini se sorkar bole 100% chini bubagra o sorkar no somorthon khaiwi speaker chong thini bo yak twi somorthon khaikha bole. MLA nini Biswajit Koloi song borok no nuk bole social media, nokni social media nuk bole. Borok no somorthon khaiwi yak twi sawi nini speaker khaikha. Hwnkhe nokni se sorkar nwng rang rohorya hinwi samno sai tongba. Nwng rang rohorya hinwi samno sa. Aswk thokai ba, bahai khe nini se sorkar. Nwng rang rohorya hinwi sai tongo. Nini montri tongo. Nini 13 jon MLA tei o sorkar choli tongo. Aboni pore bo nono rang rohorya. Hwnkhe bo tamo khainani bagwi nwng o sorkar o kwrwng tong? Bubagra to sai tongo je BJP bai Tipra Motha alliance wngmani abo kagwi rwkha hwnwi. Na, kak hwnkhe to buko, miya se bole, sang se bole 18 tarik se bole speaker wngmani. Aro to BJP ni, Tipra Motha ni somorthon no to speaker wngkha bole. Hwnkhe montri to buko kakma nukya kho bole, buyang kakma nukba. Borok kak. He borok kak bukhuk sakang glak bole, kagoj potro kakna nangana bole. Physically kakna nangana bole. Asole tabuk kok khe abo ya. Nwng jeta chang, mane, ei bishoye jeta sanai mani je Tipra Motha BJP alliance wngkha hwnkhe wngmani tei tamo wngnai. Asole tabuk borok tini to wngkha 22 tarik. Tabuk porjonto borok siddhanto nai malai laiya kho. Jodi kak Tipra Motha BJP alliance wngliya nangkha khe to tamni bagwi eto din norok chupchap tongba, hwnkhe bai poriskar sana ba Tipra Motha bai BJP tai khe alliance wngliya, ADC o rajyo alliance wngnai, Delhi o alliance wngnai. Alliance wngya to sudu ADC vote o simi se bole. Sorkar ni alliance ya, sorkar tei somorthon prottar khainani proshno no kwrwi khe. Abo bubagrani bokhorok 1 inchi, 100 bak ni 1 bak phano uansukya kho. O sorkar no tongnai. Kintu sudu ADC o alliance wngya, abo se kok bole. Asole alliance ang kha khaio, ADC o alliance khaino borok vote o bachalainai. Ar tabuk bubagra ba Tipra Motha sana bahai khaiwi tamo kok sawi o waisa rwdi. Tamo kok sanai abo twi chaplai kisa Delhi o somoi buddhi poramorso khailai tongo. Hwnmale chwng nukha 2024 o bo Tiprasa Accord khai o waisa 6 mas ni bisingo. Hwnkhe 21 o khe puila jatiyo party Tiprasa thansa tiyasa Greater Tipraland bagwi o waisa vote masa ma rwlainai. Aboni pore phaio kha 2023, obono last fight, o waisano vote rwdi, tai ta vote ta rwdi chwngno. Hwnkhe vote rwkha. Hwnkhe tabuk 2024 wngkha kheno O waisa mani, o waisa tai waisa. 2024 phaikha, tai waisa, o waisa no. Chwng accord khai phaikha, Tiprasa accord khai phaikha, 6 mas ni bisingni o waisa no vote rwdi. Hingkhe tabuk ADC o Tipra Motha BJP no o waisa tai waisa vote rwdi hinwi sanani bo phondi bai bo kok sawi o waisa vote rwdi hinwi man abo kok chabainani jukti poramorsho khailaiwi thik khailainani bagwino borokni kisa somoi nang tongkha. Wngya khe nwng naisik naina ba. O waisa Greater Tipraland, o waisa vote mas ma rwnai Tiprasa rok. 2021 phaikha, ari tamnai 23 phaikha, obono last fight, o waisano vote rwdi Tiprasa rok. 2024 phaikha, chukti khai phaikha, o waisano vote rwdi Tiprasa rok. Hingkhe tabuk o waisano vote rwdi hwnani bagwi tamo kok sai o waisano vote rwdi hwnwi man Tiprasano. Aboni bagwino eto kisa somoi nang tongo. Tamo kok sai o waisano hwnwi man kok khe bo se. Sir, hasteni 100% Tipra Motha bai BJP no yakaya, BJP Tipra Motha no yakaya. Tipra Motha BJP jeswk phano neta montri swkal mwtai daini jugini ama busa achainai punyo achainai nigru hwntwng tamo hwntwng bihiya hwntwng laisiya hwntwng nokhothani hwntwng jesa phano hwnlai tongthung. Sikok hwntwng dakat hwntwng borok ekloge no tongnai. Sikok wngwi bo ekloge no tongnai, dakat wngwi bo ekloge no tongnai, ama busa achai bo ekloge no tongnai, punyo achai bo ekloge no tongnai, nigru wngwi bo ekloge no tongnai, ar sikok dakat lachiya hwnbo ekloge no tongnai. Kaje abo tei kunu sondeho kwrwi, jot wngbo ekloge no tongnai, alka khe bachalai bo ekloge no tongnai, alka khe bachawi o 2023 ni Bidhan Sabha jerokom kosol nakha, o kosol nangnai. Jeswk phano BJP chini thinangno swkmani bagwi CAA batil khaithung, mane tamnai chalo khaithung, Madhab Bari thwi kochok thung, Supreme Court o case khaithung, joto khaimani abo swrapchani bagwi se khaio, BJP jak kisu khainani nangthung khaithung, tobo chwng borok baino tok kahai kwrwngwi mane swrabwi tongnai. Jeswk phano UCC Uniform Civil Code khaithung, Khristanni upor akromon khaithung, thoroksani upor akromon khaithung, Roman script sat jonom achai phaiphano Roman script riya hwnwi jeswk phano Amit Shah theke mukhyamantri chirigwi sathung, tobo phano o dol baino Tipra Motha kwrwngma tongnai. Karon Tipra Mothano songchanai wngkha Biplab Deb to porikha sakha bwle, tabuk porjonto bono protibad khaima nukya kho bwle. Kaje obo poriskar, 100% poriskar, Tipra Motha BJP, hoito tabuk ari nwng aswk se chajak laiya hwnkhe khe seat adjust ni bagwi tamni dorkar. Nwng jodi aswk se chajak ya, aswk se BJP hamya, o chwng social media o nuk bwle bubagra BJP rokno kotokmani. Thokai, tamnai chakri kaisa Tiprasano riya, tamo hin patta kaisa phano 8 bosor kai tongkha, patta khoroksa phano maya, sobse thokai wngkha BJP hinwi. Jeswk phano thokai hinwi sai tongthung, BJP baino borokni nukhung cholinai tongnai. Saka saka tei BJP no kul phano bising twi Tipra Motha BJP bai kwdal khaijak. Abo jeswk phano wngthung, jeswk phano Tipra Mothani soto soto kormi rok case masa laithung, norok koklai thwilai laithung, kebo bukung kakthung, kebo no tamnai yakung baithung, nok sokchajakthung, gari swbaijakthung, bike sokjakthung, tobo phaino jeswk phano wng tongtwi, saka o kunu dino lori manglak. Saka o thik no tongnai. Pata pati gosa gosi morise jibon ses. Ayang saka borok kahim walai laini phunukgano norok khe thwisinai. Are borokni to tamo tongba hanai hatarok to kunu osubida kwrwi. Iko tabuk neta jodi wngkha hwnkhe ba Tipra Motha o thangano. Tipra Motha o ayang jodi wngkha hwnkhe BJP o thangano. BJP ni ayang chaya hwnkhe Tipra Motha thangano, wngya khe Congress o thangano, wngya khe ba onno jaga thangano. Hwnkhe nwng le biyang thangnai? Nugwi tong ble tabuk oi je TSF ni neta rokno bo. Chwrai satro jibon theke, school jibon theke, college jibon theke Roman script, Roman script chirigwi andolon khai phimale. Jara Roman script sobche besi kasunai tabuk bini dolo no tabuk bumung swi tongwi khe. Gurupada Debbarma, TSF ni General Secretary. Ani para gana ni no. Ani to chwrai kaham no. Walai bolai o kwrwi. Kintu nukha bole satro jibon theke no andolon khaimani. Kintu tini o BJP no thangkha. Nini NESO ni se Vice Chairman Upendra Debbarma thangkha. Hingkhe abo hai, kintu nwng sadharon borok le bini uklok uklok lorai khaiwi nwng le biyang thangnai. Madhab Bari jara thwi kochok kha. CAA niti kasunani bagwi. Hingkhe tabuk jara CAA no twi phainai bobo se kwrwng tongkha. O thwi ni mulyo tamo tongsi? Ang je thwi rwmani khaklani thwi, ani thwi ni tamo mulyo tongsi? Nwng khe o CAA rwnai bai se tabuk nukhung kaisa khai montri wnglai ba wasik warai wnglai tongo khe. Hasteni montri rok to sai tongo je alliance wngnai da Tipra Motha bai hinwi swngjakmani, bo sao Delhi se abo sai manai. Phiya bubagra khe Delhi o no sogwijak. Abono naharwi lai tamo sana muchungkha? Nai ko abono saka bole, phai sapainai o waisa. 21 o Greater Tipraland manang khe mas mari sinai. Ang saka bole, thajong saka bole. Khe o waisa vote rwnani bagwi tamo kok saka khe, tamo chukti khelai kha khe. Mungsa mungsa chukti ni kok sapainai bole. Direct fund rwsinai. Ba TTC khai 50 ta seat rwsinai. Tiprasa ni bagwi 14,000, 15,000, 20,000, 50,000 koti taka ni project wngkha phaisidi. O waisa manani hwnkha khe. Hwnkhe abo tamo sai sana nang, abo bagwino Delhi o. Ani dro biswas, o rajniti ni bagwino Delhi o. Sabo social media rok ni bisingtwi nugo, sotyo mithya to sai maya. Borok tamo khailai tong. Tabuk o tangnai Tipra Motha ni Deputy Chief Minister ma rwnai. ADC o BJP ni to Executive Committee o kwrwi hwnkhe Deputy Chief Executive Member BJP theke khainai. Khomota ni share khogwi chalainani, dakati khainani, borokno thokinani, luti lainani sharing. Nwng simi da Deputy CM wngwi ADC Rajya Sarkar lutinai, ang BJP bo ADC o Deputy CM wngwi ani bo karjokori committee, executive committee member temar samai oro bahai khe lutinani jaga bahai khe khaima. Obo nwng nai tamo rajniti, khomota ni rajniti. Sir, borok khe to rajniti thwnglainai, khoroksa bai khoroksa rajniti thwnglainai, kwtal wngkhe yang Tiprasa rok ma chuya, ma nungya, manthai sanwi maya, thwi kochoklai tongo. Phiyaba nukjakha tabok yang Congress ni phaising bo kwbangma jaga bo borok khorang tisamani yang Roman script rokno twiwi kok salaimani. Hwnkha khe yang norok CPM ni bwkhak twi khe Roman script rokno twiwi bo thaisa phano kok saya. Phiyaba lukurok salai tongo, CPM rok age 25 bosoro je haphang khalangkha, kunu phano rwi kwlangya, sebok rwlangya, chakri rwlangya, lukurokno chamung nungmung kaham kwlangmai maya, lukurokni bagwi hamkrai kunu phano khlai maya. Aborokno twi tamo sanai kha? Chwngno khaimaya hinwi sakha thik. Borok je khaimamani no satung tangkha. CPM 25 bosor kunu khaimaliya. Chwng o 8 bosor khaikha. Tipra Motha bo 5 bosor chwng obo khaikha hinwi satung ta. Satungna ba kokno sot sal to tong, himmot to tong. Himmot to tong. Ar khaimaya hinwi hwnpaino yasi ekebare dak dak khe saimano. 100 ta Tripura rajyo ja wng tongmani ADC elaka o 99% Bamfront khaikha. 25 bosor no khaikha. Nwng jaga sadi, bo jaga. Ang prottekta jaga ni, prottekta khetre challenge khe sanai. Nwng ani Mandai ni kok sadi. Mandai block sabo khai. Mandai hospital sabo khai. Mandai ni tamnai agri wngko sabo khai. Mandai ni tamnai stadium sabo khai. Mandai 12 school sabo khai. Borakha 12 sabo school khai. Khumulwng kok sadi. Khumulwng college sabo khai, polytechnic college sabo khai, ITI college sabo khai, folk music college sabo khai. Sana ba, Jompuijala ni kok sadi, Tulasingho ni kok sadi, Boro Kathal ni kok sadi, Hajamari ni kok sadi, Kila ni kok sadi, Rupaisoni ni kok sadi, Damsoni ni kok sadi, Khedasoni ni kok sadi, prottekta jaga sadi, 100 ta ni bising 99 ta. CPM haphang ri kwlangmani. CPM haphang rwma simi ya. Nwng jekhane bachai boktita rw, nwng je holo thangwi boktita rwi 25 bosor kunu wngya hinwi sao, o hall Bamfront swnamani. Je matho nwng iko swkango no officer no mukhyamantri sa bole, আমার দুঃখ হয়, ওরা কি করেছে এতদিন? নির্লজ্জ। O school se, je school matho bo boktita rwkha, je school ni room kaisa udbodhon khaina thangkha, a school Bamfront ni amolo, Officer Madhu Chaudhary High Secondary School, o math, o Hejamara block, Hejamara tamnai Lephunga block, Lephunga haspatal, bo je lama tei gari kasai thangkha, o lama Bamfront. Tamo khaikha da sala? Jara chwngno sanai 25 bosore kunu khaiya hwnwi. Tipra Motha pho wngthung, BJP wngthung, norok tamo khaikha? Nwng sothal to tong, i 8 bosor chwng obo khaikha, i 5 bosor chwng obo khaikha hinwi sanani chuwak dogan khulukmani saimanana. Bogi bogi kuplung truck tumani saimanana. Walai bulai sal phaikhe tok twimani, tokma twimani sal baro norok bulaimani sal baida abo saimanana. Ei Tripura rajyo Bharat borsho tabuk ek number o abo kok saimanana. Tai tamo saimanai dosala? Tai tamo saimanai? Himot tong sana ba hapung tani 5 kilometer lama khaimani phunuk da mano? O National Highway ni kok sa. Are National Highway obo nini 8 number jatiyo sorok. Abo Bamfront ni amal ya. Abo UP government ni amal thekano. Porikolpona khlaijak, dirgho din ni lorai, sanction wngkha, tender wngkha, khainai lerkha. Thik ase. Jatiyo sompod wngkha. Kintu nwng kami amchaini bagwi elakani development ni proshno. Tamni jodi aswkno, are 25 bosoro hajar hajar, 1.5 lokho borok baire thana, baire thana, 10,000, 15,000 taka roja khainani bagwi. Hingkha khe 25 bosor je jara kuno hwnwi wngya hwnwi sanai ra, chwng phai obo khaikha hwnwi sanani himmot da tong sadi. Nwng wngya hwnwi saphano ang le yasi pagwi sanani himmot tongo. Nwng rajniti bot uddeshe kunu wngya hwnwi saphano lukuno jodi o mat buphuru hwnkhe o luku masa ma sanai. O block buphuru hwnkhe masa ma sanai. O college buphuru, o hospital buphuru masa ma sanai. Ani kok ya bwla bo. Sir, tongmungno bwskango ba 2028 rogo norok tei waisa Tripura o haste o, haste haphang norok khaka hwnkhe norok sorkar twi mankha hwnkhe lukurokni bagwi tamo hamkrai khaiphinai no? 28 ni vote onek tongkho. O 28 o vote wngkhe 28 ni somoi sao no. Otopokkhe ADC jehetu vote wng tongba, ADC ni kokno ang sanai. ADC o jodi Bamfront jodi phaikha hwnkhe. Ar bishes khe ADC to tabuk party thik ase, ang eto din mane 5 bosor chief executive member wngkha. Hwnkhe tabuk party onekta bola jaite pare olikhito bhabe, ani netritwo no jate Bamfront lorai khai tongo, ei jaga tongo. Nischoi ang 5 bosor ja khaikhe ontoto pokkhe 1,10,000 nukhungni borok rubber bai jokto khaikha. O rubber bwtwi nungwi no kebo kebo BJP Tipra Motha rok phan phunuk laiye Bamfront no kulo. Sikha. Nischoi borokni rojgar ni jaga no kotor khainai. Sobche borok wngkha, ei je 25 bosor thajeng kok samani, protidin no social media khulokha khe mukhyamantri porjonto sao. 25 bosor. Na, na. ADC lutpat khai tongkha hinwi. Abar Tipra Motha rok bo sai tongo, montri Bikash ni kok theke arombo khaiwi, Sudhangshu Das ni kok theke arombo khaiwi, koto MLA, koto montri ni protidin social media o durniti ni kok phai. Bo bono sikok hwno, bo bono sikok hwno, bo bono durniti bas hwno, bo bono durniti bas. Bamfront 25 bosor ADC chalokha. Durniti khaikani sanani himmot keni kwrwi. To tong keno sama da khna kha tabuk porjonto. Kunu jaga samani kunu record da tong sala. Kwrwi. Hwnkhe swachho prosason tongnai. Oniyantrito, beniyomi jeta choli tongmani. Shringkhola, arthik shringkhola. Tini 400 ni upor pension thanairok pension maya. Beton bo maso buphuru mano thik kwrwi. Abono i obebosta dur ma khainai. Sir, Tipra Motha to haphang khanani swkang ba TTAADC haphang khanani swkang samani je, Tiprasa rokno chakri rwnai, lama kaham rwnai, chwng pherang kaham rwnai hinwi nai gosimani. Phiya ba tabuk jora TTAADC haphang aswk seporno harjaya kho. Nwngbo, norokbo, sir, norokbo jodi haphango phaikha hwnkhe Tiprasa rokno hai hai rwnai, Tiprasa rokni bagwi atwi khainai hinwi sakha hwnkhe. Hwnkhe tongmungno omo hai wngwi tong khe Tiprasa rok bahai khe poito chanai? Na, chwng kunu din chini style nang naina ba. Ekta istihar chwng implement khaiya todo tongnai. Abo to record tong bole. Nwng jodi ano 2 minute somoi rwkhe ang tabukno style twi phunukgwi nano. Saboni tamo istihar? Sabo tamo kok samani? Hwnkhe amtwi kok swng saya. Ek duita vote nosto khe wngano. Kintu jeta manya, abono mannai, a kok swng saya. Jeta mano, khari khainai, jeta maya, borokno bujugwi sanai, oboni bagwi maya. Kintu nokhani athuk kwrwi vote manani bagwi khagwi rwnai, nono amtwi kok saya. Biyang thangma khe bo Tipra Mothani aswk kok khnatok khnatok kok kok khakla bui sabai mani. Biyang thangma khe tini rang bai hinwi sai tongo. Rang bai khe tei nirbachon istihar ni bising document o kok rwkha. 150 din ni bising ang tei 23,000 sikla Tiprasa sikla ni chakri nai. Tamni bagwi ang 6,000 police tlangnai. Police jodi tlangma khe ano tamo bai rwtwi pho khangao se. Tabuk khe nwng rang bai hinwi sao. Nwng sabo lala ano khomota rohordi, ano montri sabha khairidi. Ang world class school khainai, college khainai, hospital khainai, stadium khainai, community hall khainai. Hwnkhe nwng aphuru tamo siriya ba rang mankhe khainai. Ani ichha tongo. Nwng aphuru to vote simi se rwdi. Obo mano hwnkhe vote simi se rwdi. Abo khe nwng vote simi sano. Tabuk khe rang kwrwi hinwi sao. Wngnai. Nwng Switzerland se thangnai kok Khumulwng headquarter no. Tini tamo wngkha? Are maya khe maya, ADC ni sompoti no poncho rehen rwi chana nangan hai de. Wngo abo. Aboni pore bo, aboni pore bo nwng chwla kaham hinwi sana nangano. Nwng mane tamo joggo hinwi sana nangano. Ar nokni tongthok chanani, tongthok tongnani, chathok chanani bagwi to rangni kunu obab kwrwi. Je borok rok agi buini hotpot bai se kok ma sao, message ma khaio, tini tamni bagwi nini pocket o 1.5 lakh, 3 lakh takani mobile? Tamni bagwi? Aboni bagwi rangni obab kwrwi. Tamni bagwi 32, 40 lakh takani gari? Tamni bagwi da sala? Tamo Switzerland hai swnamna bagwi da Switzerland no norok thanglai? Tamni bagwi, aboni bagwi to rangni gatti kwrwi. Nwng ang haino sadharon juta kai guri tongnai rok. O sao kaisa sikla 28,000 taka, bwswk taka damni chosma kano hinwi. Borok simi ya bole, ha? Khna bole, bong dolong salai bole, ani kok ya bole. Tini bwswk damni juta kalai, bwswk damni coat chumlai, Khumulwng thang khunju kai khwnai naila. Naina ba? Sir, tei, bes koyekta elaka gurimani, thangmani, salai bole, bo EM ni 30 ta, 25 ta room pho, Khumulwng college bwskango bo ADC member ni 12 ta 13 ta room gwnang nok pho, o Gondasora thangkha nok se 6 koti taka pho, o Kanchanpur o thangkha aro bo khwnakha dutala nok, lama gana o ang nije bo nugwi phaikha. Je kami o sobche age nwng ang haino sadharon nok tongma tabuk o kami ni sobche nok kotor wngkha bini. Borok nukya. O Biswamganj kaisa takhuk samani age batini chuak swnam tabuk khe online bai se tam hai nwnglai tongo. Soitono bole lukurok salai tong bwla bo ba. Hwnkhe tamni bagwi wngwi ba abo hai. Nwng ba jatini bagwi se dophani bagwi se wngkha khe ba. Nwng dophani samung tangdi, jatini samung tangdi. Ar norok to kubui no tangkha hwnkhe bebakno young, energetic, juan, desh bidesh gurikha. Norok to khaikha khe onek kisu khainani moto nokni ability tongo. Kintu tamo khaiya ba? Asole khaiya borok. 5 bosor ya ADC no. O Tipra Motha no 5 bosor ya, 50 bosor tong phano bongni obostha ni se poriborton wngkhe sadharon borokni obostha poriborton ya. Ang 100% challenge khe sai mano. Sir, jora bo bisi logwi thangkha hwnkhe, paithakni swngmung swngkhe sir, jehetu nwngbo khoroksa candidate, Mandai ni wngwi nai, tabuk nwngbo bwchai tongo. Lukurokno tamo kok kwcharnai je nono tei waisa kwplai khainai eba tei waisa CPM haphangno tubuna bagwi? Na, ano tamni bagwi borok vote rwnai, ang 25 bosor birodhi dol ni neta bo wngkha, executive member wngkha, 5 bosor CM bo wngkha. Ani samung ADC sixth schedule ni je ain motabek simaboddhota tongwi BJP IPFT ni sorkar ni jorao ADC prosason chalogwi 5 bosor ja samung tangkha, borok abo bichar khaithung. Abono ang onurodh khainai. Hapung thwgwi Tripura rajyo bo hapungo dalan nok kwrwi tong tini. Bo hapung teisa suchuk mankha, joto hapungo joto nok tong, joto no dalan khainai. Challenge kheno sao. Khainai abo. Lekha pora 46 ta hostel khaikha. Ei 5 bosor ekta phano kwrwi. Sobcheye gurutto rwnai. Borok sikha no dongso khe chirikha. Dongso khe chirikha. Tiprasa rokno bo kotipoti swnamna nangano. Khogwi ya. Byabsa banijyo ni bisingtwi khainani chesta khaikha, kintu ang itbata khuluk hinwi rang rwma se nanai se kwrwi. Announce khaikha. Publicly announce khaima pore se nanai se kwrwi. Kirijak khe se narwkya. Truck gari nadi hwnkha, 40 lakh taka truck gari dam khai 25 lakh taka ang ADC theke rwnai. Norok tai 15 lakh taka bank theke tie up khai nadi. Sikla ham. Tini Tipra Motha song 75,000 taka je rang tongnai bono gari magna rwo, auto, electric auto. Radhacharan Debbarma prai sat atta se gari rwkha. Rang to khoksa naiya no naiya, tai otirokto 14,000 road tax theka khe insurance, 3 bosorni insurance porjonto khaiwi gari magna rwkha. 10 lakh taka porjonto kuno guarantor kwrwi. 35% subsidy rwi loan rwi bebsa khaidi. Tabuk ani uansukmung khe sikla ham simi ya. Business welfare scheme, jara tabuk bebsa banijyo khai tongnai, borokno bo tei sa nangani. Wahan phalnai, mwkhwtwng phalnai, ri phalnai, thamnai, o chop phalnai, singra phalnai, bibhinno dhoroner bebsa banijyo khai tongnai, borokno bo sahajyo khai nangnai. Business welfare scheme ni bisingtwi borokno bo chubachu rwnai, abo ani thinking. Ani thinking. Khabang takhuk tai bukhuk song, sani khuk tino khna khna norok, bo je Tiprasa rokno tam tamo hamkrai khainai je tei bisa ADC hapang kha hwnkhe, tini jora twi to aswk nung sinai, tangwi hwnkhe chwng belai kolok kok salaikha, sir bai bo kok nang belai nangmani kok salaikha, tini ni o swngmung ba salaimung bisingtwi, jotono no hambai, puila simi paithak jora naitongmani sir no bo belai belai hambai. Hambai.